Tere tulemast tagasi. Pokker on kaardimäng, millest arvatakse erinevalt. Kes peab seda täiesti harilikuks spordiks, kes jälle arvab, et mäng on hoopis saatanast. Reporter käis kaugel Bahama saarel, et vaadata, kuidas raha peale kaardimäng maailma suurimal pokkerifestivalil käib. Kõige kõrgema taseme mängusaali pääsemiseks tuli seal muide lunastada pilet, mis maksis, pange tähele, 108 000 krooni. Sel festivalil mängisid raha peale Eesti korvpallijas Martin Müürsepp, showmees Mart Mardisalu ja mitmed teised eestlased. Ajal, mille Eestis purustatakse lume saju rekordeid, on ju hea teada, et siin saaretakse komandeeringusse Kariibimere saarele nimega Bahama. Siia jõudes selgus, et ka Ameerika Ühendriike kaasarvatud Bahama saari on tabanud suur ajaloo suurimaid külmalaineid lausa. Ja otsustasime, et kuna ilm on nigel, siis mis siin muud teha kui toas kaarte mängida. Ärge arvake nüüd, et mehed läksid lihtsalt oma hotellituppa õlle kõrvale turakat taguma. Bahamal toimus hoopis suur pokkerifestival Poker Stars Caribbean Adventure, mille auhinna fond tervelt 120 miljonit krooni. No, Martin Müürsepp, Mart Mardisalu ja teisedki Eesti inimesed, kes on siia Bahamale Kariibimere saarele tulnud, jahivad seda aarete kirstu ja seda karika. Halb asi, kui nii võib öelda, on selles, et peale nende Eesti poiste on siin väga palju rahvast. Üle 1000 inimese, kes kõik jahivad 3 miljonit dollarit. Ja uskuge mind, selle raha eest ollakse siin küll kõigeks valmis. Korvpallijas Martin Müürsepa esimene väljakutse Bahama pokkeriturniiril oli aga hoopis õige suurusega riietuse leidmine. Neli extra large. Ja ma näitan nüüd ka seda paperit, millega siis pääseb laua taha. 10 300 dollarit sisse maks, mida ma ei maksnud. Ja ma tänan selle eest Poker Starsi. Ja mis seal siis muud kui mängima? Pokeris on kõige tähtsam ette manada kivist mask, nii-öelda pokkeri nägu, millest keegi mitte midagi välja lugeda ei suudaks. Eesti meestest keegi kahjuks suurt võitu ei saavutanud ja riburada mööda hakkasid nad siiski välja langema. No ei olnud teha midagi. No. Tubisti ikkagi mängitud. Kumpa nüüd siis on? Kestvussport või õnnemäng? Kurat, on ikka kestvussport. No. Kaua sa oled täna mänginud järjest? Ei, see on, ma arvan, pokkeri mänge jaoks väga vähe, mingi 5 tundi. Aga sellegi poolest? Närvid pingul? Närvid on pingul, 6 tundi, aga see on sõike. Ei, no näed, ma ütlen, see õnn saab mingil hetkel otsa. Ma ka midagi teha ei olnud ka. Mikrofon ette, jah? Töötab see mikrofon. Sõnatu olen. Järjekordne turniir läks aia taha. Ma arvan, et ma ikkagi olen veel toores, et selles mõttes siin on väga agressiivsed mängijad. Ja tuleb osata täpselt panustada, et minu meelest see mäng siiski ei ole õnnemäng, et siin on tegemist ikkagi oskustega. Ja neid on sul veel lihtsalt natukse vähe siis? Natuke vähe, jah. Aga mis siis muud õppima? Tagasi õppima, uued turniirid on ees. Et aga õppida on ikka kõige parem praktika käigus, läkski Müürsepp mängima kõrvalturniire, kus pinge vabamas õhkkonnas saavutas ka päris palju võite ning mööda minnes õpetas oma lauakaaslastele eesti keelegi selgeks. Tere! Tere! Selge on see, et suurturniiri võiduks läheb ikka peale õnne vaja väga palju oskusi. Samas on pokker mäng, kus ainult oskustest samuti teinekord ei piisa. Seda näitab kas või hiljuti Eesti aasta pokkerimängija tiitli pälvinud Janar Kiivramees, kes pidi samuti Bahamal põhiturniiri pooleli jätma. No, mis teebki pokkeri eriseks, ongi see õnnefaktor, et kõik võivad mängida, kõigil on võimalus võita, head mängijad võidavad tehedamini.
Kanal 2 saadet Euroopa pokkeriturniir koos Mart Mardisaluga kommenteerib Henri Käsper samuti. Bahama pokkeriturniiri ei võitnud, kuid meelt selle pärast ei heida. Pokker on selle aasta tuhande võibolla kõige kiiremini arenenud mäng maailmas. Täna arvatakse, et mängijaid on seal kusagil 50-100 miljoni vahel selle ala harrastajaid. Eestis arvatavasti suurusjärgus paari 30 000 ringi. Ehk siis väga populaarne mäng ja ma usun, et selle populaarsus üks alge peitub selles, et mäng nii-öelda oma põhimõtet, et on suhteliselt lihtne. Samal ajal selles mängus väga heaks saada on päris pika ja sellise tõsise töö tulemusreeglina. Sina oled ka päris palju mänginud ju tegelikult pokkerit, et sa ei tunne, et sul hakkab nii-öelda pereelu natukse metsa minema ja nii edasi? Ei tunne küll, jah. Eks see tasakaalu leidmine on ka oluline, et kui pokkerit mängida sellise hobina, siis peab vaatama, et nii töö kui pere kui sõbrad, te kõik asjad püsiks tasakaalus. Midagi nagu paigast ära ei lähe. Nüüd aga tagasi Bahama pokkeriturniiri juurde, kus lauda on jäänud viimased kaks meest. Mõlemad ilmas elanud napilt paarkümmend aastat. Võidu ja ligi 3 miljonit dollarit võttis Harrison Kimball. Tema kaasvõitleja näost peegeldub küll korralik kaotusvalu, kuid tegelikult läks ka tema koju mitme miljoni krooni võrra rikkamana. Samas ainult rahas pole siin mängus küll asi. Tähtis on ikkagi võidurõõm.